Halo guys, kita ketemu lagi dengan Sekotak Alam. Kali ini kita bahas pohon salira lantana atau camara berwarna pink. Jenis tumbuhan ini asal mulanya berasal dari wilayah tropis di Amerika Tengah dan Selatan. Bisa tumbuh di tempat tandus, banyak dipakai untuk tanaman pagar dan tanaman hias. Tanaman ini semakin langka, padahal manfaatnya banyak sekali untuk kesehatan karena mengandung senyawa yang dibutuhkan untuk tubuh. Lantana salira dapat digunakan untuk obat memar, keracunan makanan, serta penghentian pendarahan dan lainnya. Bunganya berwarna putih, merah mudi, hingga kuning, tapi kali ini yang ditunjukkan adalah warna pink.